Kimerde mümkün ola, raat kezemiz soqaq boyu, öz fikirlerimiz, dertlerimiz bar. Lâkin böyle toplaşuvlar olğan soñ, endi raat degil, yalnız raatsızlıq olur, ne gece, ne başqa vaqıt. İşte, bu kibi toplaşuvlarnı pek faydalı sayayım ve, işte, ebet, bu binanıñ bir sıñırı bar, adamlarnıñ çoqluğına qadar, lâkin bugün bu, biz endi bu sıñırğa keldik, yaqlaştıq. Bu pek güzel bir, pek hayırlı bir şey. Biz bu odanı, bu közni toldurdıq seyircilernen. Demek, ilerimizde, inşallah, onlarca, onlarca diñleyecek bizlerni, bu misallerni, bu tariflerni oquyacaq, ögrenecek yaşlarımız olur ve ümüt eterik ki, şahsen men inanam, böyle kibi yaşlar soñ milletniñ ögünde olacaqlar. Bütün ümüt, bütün ümüt işte olarğa. Men bir izaat bermege isteyim. Aslında üç yıl evelsi Kebir-Camide ilk sefer bu yaşlar tarafından böyle bir dua merasimi, añuv merasimi teşkil etilgende, men ruhtan uçuştım. O vaqıt pek kederlengen edim, çünki o tedbirge yigirmimi, eñ çoq otuzmı genç kelgen edi. Ve bugün kerçekten de sizge aytam, mına, açıqtan-açıq, men bugün qorqtım ki, mına bu künge kene de kerekli diqqat berilmeycek, bu oda boş qalacağından pek raatsızlıq böyle duydım ve kerçekten de bu quvançlı bir şey, Asan qayd etti, demek, bu oda artıq toldı, demek ki, inşallah, men ümüt etsem, ileride ep tolacaq, ep Böyle tolacaq. çıqışlar olğan soñ, er kelip aytacaqlar, kelip diñleyecekler. Ya bu talebeler odanı toldurğanı bir, eki saatten soñ, eki buçuq saatten soñ bu masa tolu olğanı bir. Misal içün, men içün bu, bu, bu er kes öz işinen qaytmadan, çünki kerçekten de dert, dert bar. Büyük birleştirici. Çünki bunıñ yanında bütün bazı siyasiy şeyler, siyasiy şu ayatta olğan bu öz menfaatını tüşünmek ya da böyle kibi şeyler, elbette, üçüncü, dörtünci, onuncu planğa tüşe. Öyle olmaq kerek. Bular birlikke çağıralar ve eñ üst birlikke, yani bir fikirge degil de, bir ğayege, bir eñ üst bir ğayege, ep, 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 ep yükselmege, yükselmege. Daa bir meraqlı şey, baqıñız. Bar bular, mına bu eñ müim, bar bu. Kitaplar bar, maqaleler bar, Asan Sergey bar. Nıñ, bilmeyim daa nasıl, daa, daa güzel yazılırmı, bar bu şeyler, bizde bar. Yalıñız onı böyle sistemli işnen er bir adamğa, er bir ailege, er bir talebege yetkizmek kerek. O zaman, bilmeyim, belki de biz dünyada eñ böyle milletsever, eñ halq olurmız. Asılda olmalı, çünki biz kibi, biz kibi. Men, men pek ister edim, eñ milletsever, baq, Türkiye, futbol olsun, şey olsun, medeniyet olsun, siyaset olsun, doğru, Frantsiya olsun, er kes öyle bir sadıq, öyle, doğru, bizde tilden başlap yoqtır bu şey, yoq. Ğururlanmaq, iftihar etmek, bularnen iftihar etmek, men iftihar etem bularnen, sağ olsun deyim, Alla bizge böyle liderlerni bağışladı. Milletniñ başında böyle adamlar olsa. Gasprinskiyniñ çıqarğan adamı. Mına yigirmi yıldan berli mındamız, amma daa tercimanı, tercimanı tomlap, bütün içine olğan şeyleri basılmadı, dey. Gasprinskiy bütün türk dünyasına qoştırdı, çaptırdı, istese anda çaptırdı, istese mında çaptırdı. Bu teessüf ki, amma bunıñ yanında bir, bir optimizm de bar. Nasıl optimizm? Soñki vaqıtqace bizde Gasprinskiyden men mahsus ögrendim bu meseleni, yoq edi. Fikret ağa bağışlağan edi, amma mikrofilm edi, çalışmaqnıñ imkânı yoq edi. Kimse çalışamay edi. Onı çalışacaq bir alğa ketirmek içün qaç on biñ dollar istegen ediler Kiyevde. Yani bizde terciman yoq edi, qaydan onı oquycaq. Şimdi mesele nasıl çezildi? Türkiyede bar, amma insanlar pek te aşıqmaylar onı bermege. Bir yerde daa bar. Anda deyler 30 dollar. Dostluq yoq, türklük yoq, para bar. Mına böyle qaç yıl devam etti. Şimdi soñ, bir yıl evel.